Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini kami akan memenuhi salah satu tugas dari tutor kami, yaitu Bapak Jamaluddin SSN MSN. Di sini saya akan membuat satu kerajinan, yaitu membuat burung dari sendok. Let's go! Pertama-tama, hal yang harus kita siapkan adalah sendok, kemudian lem tembak, kemudian ada juga gunting, kemudian benang wol, dan juga biji-bijian untuk mata burung. Pertama-tama, kita siapkan dulu kedua sendok, kemudian kita gunting dari atasnya dulu. Atas sendok ini digunakan untuk badan burung. Untuk bawah sendoknya tidak perlu kalian buang ya teman-teman. Ini bisa digunakan juga untuk ekor burung. Burung-burungan ini bisa digunakan untuk hiasan, kemudian bisa juga dibuat mainan. Jadi untuk kalian yang suka makan seblak, makan apapun itu yang menggunakan sendok seperti ini, jangan dibuang ya teman-teman. Itu bisa dibuat untuk kerajinan. Daripada kita menumpukan sampah, mendingan kita buat kerajinan yang bermanfaat. Oke teman-teman, karena tadi kebanyakan ngomong, jadi tadi terlewat ya. Tadi ditempelin dulu pakai lem tembak, kemudian kita siapkan kawat, lalu kita tutupi kawat tersebut dengan benang wol. Ini digunakan untuk leher burung dan kepala burung. Oke, lanjut aja ke pemasangan mata burung, dan ini terlihat ya teman-teman, ini sudah jadi, dan ini hasil akhirnya. Jadi manfaatkanlah apa yang bisa dimanfaatkan. Buatlah sebuah sampah yang tidak berharga menjadi berharga, yang tidak memiliki nilai yang tinggi, kemudian ketika dibuat sebuah kerajinan itu akan memiliki nilai jual yang tinggi. Terima kasih teman-teman, dan jadilah manusia yang selalu menjaga kebersihan lingkungan dan sekitarnya. Oke, sampai situ aja tutorial dari kami cara membuat burung dari sendok. Semoga bermanfaat buat kalian yang membutuhkan tutorial untuk membuat kerajinan daur ulang. Terima kasih semuanya sudah menonton sampai habis. Thanks for watching. Bye bye. Bye bye.